Kok kha hai se ang sana muchungmani khe thanai 2-3 din swkang chini Rajoyno Amarni Nirmohan sokjakmano tei ang belai kha dukho nangwi ang salnwi mai chaliya. Boni bagwi ang tini Tripura basi chini bororok joto Tripura ni borok tongnai rokno ang khakchangma tei chibai yapharo. Tamoni bagwi sokjakha male aro kisa soitan tongnai rok tongo, borok sokkha. Tamoni bagwi sok? Abo ang siphano tabuk sagraliya. Abo ani thani khao muito tongo. Chini Rasamalni Nirmohol ang bo thangwi naijak, kwbangma naijak. Boni bagwi tini je soknairokno ang raijyo sorkar thani dabi khaio, borokno taratari bolte oti sottor borokno greptar khainani bagwi raijyo sorkar thani ang dabi khaio. Ang kaisa khoroksa Pradesh Congress ni sodosyo Tripura ni. Kebo sanai kwrwi, baksa hwno jati, upojati, adibasi, chwng khe Tiprasa jati, Tipra bwsa Tiprasa. Ang tini khorang kotor khe sao, chwng khe Tiprasa jati. Boni bagwi ang sao, bono oti sottor greptar khainani wngthung, khaiya khe chwng boni bikolpo bebosta nanai, ang Congress ni pokho wngwi, haiya khe ang Congress yakar rwnai. Boni bagwi ang sao, tini chini Tripura ni Chief Minister Manik Saha no ang sao, omono oti sottor age jog jog tongo, tangno tini sokjak thang langba. Sudu Nirmohol ya, Rajbari se soknai jadwng tongo tabuk, omo hai obosta wng tongo. Chwng soknani jora rwya, chwng boni biruddhe bachanai, ani Congress no hoite jorisa ano logi rwya khe, ang bono logi tongya. Ang tamani bagwi Congress khaima, ani Tiprasani bagwi kok sanani bagwi jora maya khe ang aro Congress bo khaiya, dorkar bo nangya. Boni bagwi ang Tripura basi jonogon thani joto thani ang onorod khaio, chwng boni bagwi ma bachanai, chwng boni bagwi chini rajani pesone boni ungklogo chwng bachawi samung khaina bagwi jotono toyar wngdi. Thanai tamo wngkha David Murasing 2500 kilometer Delhi thangphuru, aphuru bo borok baksa chajakya David Murasing no. Ang le khusi wngo, David Murasing thangkha, belai kheno dhonyobad. David Murasing jatini bagwi samung khaio, boni bektigotoni bagwi khaiya, boni bagwi ang David Murasing belai kheno khakchangmani tai paiphlai hambai ma yapharo, bo jatini bagwi khaio. Boni bagwi Tiprasa dophani bagwi bo tini samung khai phaikha. Bo se baksa chajakya. Tamoni bagwi party twilaio. Bo CPM, bo Congress, bo BJP hwnaio. Ani thani Congress, CPM kwrwi. Chwng David Murasing no belai kheno hambai ma rwnai. Kintu oi je Nirmohol sokjakmani, boni twi ang belai kheno kha dukho nangwi tabuk ang mai chai maya. Boni bagwi bono protest khaina bagwi ang tabukbo toyar tongo. Tangwi Nirmohol sokthai wnglang. Chini purbo purush 184 jona raja khai phaio. Tabuk omo chini Pradyot Kishore Debbarma, bo khe 86 jonni kaisa bubagra. Hwnkhe bono tang sok. Bono chini borok bo thwi da tongmailang. Boni bagwi ang chini Tiprasa jatirokno bono ang koio, norok phaidi, logi rw phaidi, ang boni bagwi protest khainai, norok ano chubadi. Aswkno hambai, jotono khulumbai khe.